Thank you. Thank you. Aduh. Wih, asik. Oh, dinggung, ah, dinggung. Enak malu aku. Lalu aku, lalu aku. Aduh, aduh. Kurang dong. Wah, iya. Wih, asik. Wah, dinggung, ah, dinggung. Enak apa lu, Bang? Lalu maku, lalu maku. Apa deh? Aduh, aduh. Wah, aduh. Yén kéné pepalang malu apa? Satya, Nyai Demang Tumenggung. Aja wani, wani. Mas Déwa Siwa ingat itu. Yoi! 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 Oh, adingung, adingung. Enak apa lu aku? Lalu aku, lalu aku. Aduh, aduh, aduh. Wah, Adingung, adingung. Enak apa aku? Lalu aku, lalu aku. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Oh, aduh. Woi, asik. Oh, come on, come on. Adingung, adingung. Enak apa lu aku? Lalu aku, lalu aku. Apa deh? Aduh, aduh. Wah, aduh. Yén kéné pepalang lu. Lah, apa tuh? Khasiatnya, Aji. Khasiatnya, Aji. Duit. Duit. Kadi Sang Surya wau. Kadi Sang Hyang Surya. Kasaryan Dénira. Kasaryan Dénira. Aduh. Ada. Oh. Pirang dina lawas ikang latri. Men kénkén to. Ondén nangsal malu lagi to. Rasa sing amat-amat. Legan keneh beliné. Doang tiban, sing maan ada PKB. Gelu. Jani lantang, dilarang aturan ayah. Yang gelu, yang Kotas, pajak oleh Bapak Gubernur, suksma banget antuk uratian diri Mokas titiang. Seka Gambuh, Désa Adat Padang Aji, Désa Peringsari, Kecamatan Selat, Kabupaten Karangasem. Wéh, lengkap. Sayaga nyanggra pidabdab duéné naon sat kecil ke Bali. Mokas Danu Kerti kan. Gelu cang ada pesu. Wéh, bek di penonton itu. Oh. Mana doang taun tuh sing ada pesta seni gitu. Oh. Ternyata Yuyu masih peminat gambuh. Oh. Ajan. Pang sing rered kewibawan jagat Kediri nih. Oh, sajan. Lanturang, lanturang. Oh. Oh, tuang. Maluan kan, Dut? Ayo sini malu dah. Oh, luan. Malu dah. Nah, malu. Kema, kema, kema. Oh, yén mani si dini miluan buduh orang. Yén mani miluan dini buduh orang beli dini. Oh, oh. Main kesempatan. Ah, main kesempatan. Oh, aduh, Cang Bapak Gubernur, ada mana ya? Oh, dia ke malu. Ada kene. Oh, kéngkén, Dut. Cang kan kéné demené jani mangayah. Oh, gitu. Apa jani temané? Danu Kerti. Danu Kerti. Uling wana kerti. Hah? Danu Kerti. Hah? Makejang misi kerti-kerti. Hah? Kayak di Karangasem nambah bin besik kerti itu. Apa itu, Dut? Danu Kerti. Wana Kerti. Hah? Bias kerti misi. Yang menggah ini kan Pak Gubernur di tengah. Kan ulian bias di Karangasem, Oh, bener. Oh, ulian bias ngadang iraga keketan jagat itu. Oh. Lalu pang sing begarang dogén gitu. Ah, tuh mantap PAD Kabupaten Karangasem. Sapunapi antuk nitinin untuk kesejahteraan orang. Sajan, untuk kesejahteraan orang banyak. Ah. Keketan jagat itu perlu, tapi gedang gitu. Oh, bener. Mawinan adung lantas nih. Pamargin nih. Sajan, oh, sajan, guru wisésa. Guru wisésa, sareng petak yanané jani itu. Yén sing ada ulian program Bapak guru wisésa aja gitu tuh. Ah, sajan. Seka Gambuh di Padang Aji hampir kelem. Hampir kelem, udah man sirep, jani bin tadi. Tuh, ini, Bu. Ah, oh. Tar ketir kena beli. Ah. 3 bulan man waktu kayak gitu. 3 bulan man waktu. Ah. Tuh besikné. Ah. Kuala masih Pandana masih kuanan. Ah. Ah. Yén ada pungkuran pamekas majeng guru wisésa. Pang diperhatikan. Iya, iya, kan uga Bupati Naga kan, Ah. Pak Dana, Ah. Pak Dana. Mawinan tutur titiang, punia, sangkir tingkat bawah, keraman titiang, sapunika taler Pak Bekel, Pak Camat, Pak Bupati. Sami. Sami ngrema, ngrema, ah, gambuh titiang malih mawali, mawinan suksma banget antuk uratian. Sajan, sajan. Guru wisésa pamekas Bapak Gubernur, ini kawéntenan titiang. Ring Désa Adat Padang Aji, sida ngajegang, mawinan sané mangkin muda-muda sampun pagenerasian titiang, puniki taler tukang gambuh, taler sapunika, amung senior beberapa puniki kawéntenan aturang titiang. Aturang titiang, sané mangkin kawéntenané. Oh. Sangkal ngrenyem, kéné kan ulian sumbangan. Yén sing ada nyumbang, sing ngrenyem kéné. Cang demen nih, Bang. Yén keramané di Padang Aji tunas keturunan nak petani. Petani kok ida alianné. Oh, yén 80% keraman titiang petani. Mawinan lungsur titiang punian ida dané saking tingkat bawah kantos atas. Dasar petani, wala ngadegang seni sing surut-surut. Ah, patut. Patut, iraga ngiringang. Napi titah guru wisésa, pinaka murdan jagat Bali. Ngajegang, apa bin jani uba ada program dari BKK di mana pembinaan kesebunan. Tuh, makané, presiden ada sangon masih. Sangon, melestarian, melestarian. Gambuh. Anggon nerita biarin. Tuh, ni ngawenang rasa wareg tan paneda, bungah tan nganggo, keneh beli. Ah, dong orang wareg tan paneda tuni nasi bungkus ya. Itu yang pertiwi ada. Oh, gitu. Oh, peh. Ada né lantas beli kelawan adi sing kéto. Nyat pada di. Ngiring sepemandan Ida Prabu Katiban. Pang sing uni adi raga nyén rarat jaga. Sing baosang malu kawibawan Ida nagdabing jagaté sing kéto. Urati pesan ring para panjak Ida dané sareng sami. Weruh sira ring wéda bakti ring déwa. Sangkaning paweruhan Ida. Oh. Ngwertuang raris. Trepti raris wénten. Satanan. Oh. Uling maduang kadi tekan kebetén. Astu brata. Kagamel antuk Ida. Siang jagat. Oh, catur naya sani. Kéngkénang ja trepti jagaté makejang. Apa buin tambah kéné jagi nangun satrepti loka Bali. Berkesinambungan. Jeg mungkinang mawibawa linggih Ida ngamel jagat sing kéto. Nah, sing kéto beli. Oh. Pang sing nyén sanget iragané. Taler Ida wénten minab jagi cerdas. Sing kéto. Jalan tangkiling Ida. Lautang-lautang. Ngaliang déwék cini tongos to. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Duaning sampun Ida Sang Hyang Baskara Dipati nunggang acala, samalika pangabih Palungguh Cokor I Déwa sampun pranamya jagi mendak sapamedal Palungguh Cokor I Déwa durus. Kodal, kodal Palungguh Cokor I Déwa. Saturan sira, wali carakan. Rasa mageteran pertiwiné. Uling mara angsengan Ida jagi napak pertiwi, oh, bos. Bawa. Bawa. Oh, jiran kemeja. Antian tumijil, sira Sri Nara Sineng gatini kanang tratibang Nara Kanone. Inggih, Ratu Agung. Durus, durus, durus. Madabdaban Palungguh Cokor I Déwa. Kalih sampun ayat. Inggih Sri Bupati. Saking prabawa nika. Mamitang lugra titiang. Marekan wédangkil ngaji peluru. Tolong, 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 tolong. Wéh, Paman. Nang tolih sepengenal gelahé. Mamitang lugra titiang. Ari sapa wijil sira? Yén krasa ban Paman, ri sepengenal gelah. Wéh, dewa. Ari wus angarangsung mangaraja busana. Napi malih jangkep busana keprabon? Agelung Candirwa. Agelung Candirwa. Diniasaken dening Sarwa Mirah. Mulih, mulih, mulih ni makasami. Di Gelung Candirwa. Enak atone. Apa pangagung sira wati? Nah, oke, raris busana Bapang Agung. Bapang Agung. Wah, nyuplek keris mau. Wih, keris panjenengan. Selak panjenengan. Wah, Takut nyerapah. Takut harus nyerapah. Ya. Harus tompolan. Wow, wibawa. Nénten, nénten, nénten nyaman pada. Nyaman pada wibawa. Iya. Nggih, nggih. Enak cenané sira ya, ya, dadi pada. Ah, inggih. Ring dija raris lelehang titiang antuk nyédang. Iya, manawan dening Gatotkaca kaya siap bakat. Beli, beli. Oh. Yén gelah di pempatan adi, cara nyén gelah, Paman? Sang Catur Muka nyalang dara. Waluya Sang Hyang Catur Muka nyalang dara. Woi. Ayo, kita puji. Wénten, wénten. Titiang Arya Arya, gumanti subaktin titiang. Iya, tuning mangkana enak adangan. Nah, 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 Paman. Lautang bangun, tut uri lambet muni. Ah, ini. Lautang ugra titiang. Lautang ugra. Terus, terus, warga, warga. Wih, Déwa Ratu tuh. Iya, ini. Dadang, dadang, para setan dunia dalam pecah janda. Yaki, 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 saking dermawan. Terus, terus, terus. Oh. Ah, inggih, titiang, titiang. Agung. Sayang, Gus. Ah, aduh. Wali ini dan purun, titiang. Wah, ring sepamargan, penuh toko ini. Ah, aduh, macam apa? Terus, terus, marga sayang, Gus. Wah, apa ini? Terus, marga. Wah, aduh, aduh. Oh. Wah, inggih, inggih, inggih. Dut, nikaina ring Ida. Inggih, titiang. Oh, aduh. Inggih, titiang tadi punika. Oh, aduh, cemeng. Saya ke, saya ke, titiang, saya ke, titiang, saya ke. Oh, aduh. Oh, inggih, titiang. Titiang, titiang. Iya, iya, sira tuan kemangké. Wiparaya awinah, winah, harapan sampun. Paman, parekan sayang gelah jagat dua, gelah lakar cita nak nani janji, sayang kang dua, paman. Inggih, inggih. Titiang. Oh, mampir aja lu, Miwan. Inggih, terus, terus. Mantang nugra titiang Ratu Agung. Yén sapunika pamedal Palungguh Cokor Déwa rasa gargita ring dados nyumé, dados masiosan tata wedanan. Yén nirgamayang titiang satwinaluya Ida Sang Hyang Surya, kaliput déning méga, kang dina sakadi pucuké pucuk, prabawan Palungguh Cokor Déwa. Duh, sang inang wénten dadi pacang nika, kel pawecanan. Tarakan ida baru. Inggih. Inggih. Aduh, aduh. Oh, Oh, iya, curhat. Kang kagendukin, ya, malu mantenin pada daya ini. Nah, Paman, saja tahu ini, Paman. Rasa sedih, susut. Rasa suwe juga. Ing ulun atan sida, aduh, itu. Duaning suba makelo kantos kelakuan jani, gelah sing idang tuang pergi sendana, sing tuang putra, duh, ngawinang rasa susut. Duh, oh, mangke ya, ya, sing sida tuan. Paraya tumuju maruan tadi. Nah, Paman. Paraya jani gelah di Paman, lakar mula jani ka Paseban Agung, lakar wénten nanging di punika mabuilangan. Jani raga-raga di kami. Iya. Oh, lama kane ngatas. Terus, terus. Enak katanya, Gus. Ini, yén wantah sapunika dulu, terus. Mamarga, mamarga, pelemu sang guru. Sang guru, gitu. Oh, nggih. Ayo, iya. Oh, gitu. Dan pun kita Allah. Oh, gitu, gitu. Oh, pada kali. Iya. Natan sakedap sampun parab rumawan. Nénten suwé wiakti pamargan Palungguh Cokor Déwa sampun rauh iriki ring paseban. Mangké kita makelu enak. Acara kedut anu mangké kayu. Nah, Paman, lautang daukin pangabeh lajang tiang. Inggih, inggih, yén wantah sapunika, titiang ngiringang pamit. Mamitang nugra titiang Gusti Patih sareng sami, duaning Ida Sang Prabu sampun sayaga jagi ngwéntenang peparuman, terus sayaga nyanggra indik sapawikilan pangandikan Ida Sang Prabu. Terus. Singgih, singgih. Singgih Pakulun Déwa Prabu. Singgih Pakulun Déwa Prabu. Kang kadiang punapa? Kang kadiang punapa? Inggih, kumijil mara wetening pangastrian. Inggih, kumijil mara wetening pangastrian. Kadi asumusu kawa. Kadi asumusu kawa. Ritata warna jeng inganika. Ritata warna jeng inganika. Yan pilih dadi. Yan pilih dadi. Becik pacritana kena. Becik pacritana kena. Didine ikang kaula mauruh. Didine ikang kaula mauruh. Jaga. Yatenen saturan ikang kaula mauruh. Wadih. Temang, temang, wong Arya kita prasata. Mangkene nak, rangakena nara wakian sira tuan te kaya mangke. Oh, Apa ida? Marmitanian sira tuanta. Mijila kaya mangké asemu sungkawa mara wénten ing pastian. Apan? Sira kunang lawas ing ulun Anyakrawerti mara wénten ing pratéban. Aja kutuk ing mangkin natan juga sida aduh. Iya, iya, tiki ngawi manas tapu ritual sirudaya. Emangké kang kadi ampun apa? Wah, kang kadi ampun apa? Yuni jengingan nika. Yuni jengingan nika. Makin. Yuni ulun biparaya. Tumuju ka mara wénten ing wana dedekat. Liata tansah biparaya karepa lawan sira, arah adén ing Kedepati. Yan tan samangkana, tan sida ulun adué suci. Apan hana ling sira tiang bioman kali. Yan ulun angarep adué suci. Wenang amarajaya inu Kedepati ruhun. Mangké kita para samu kang kadi punapa. Arep, panarep, wah, enak pada pawara. Yan toning mangkana. Yan toning mangkana. Ada dengiring ikang kaula. Oh, ada dengiring ikang kaula. Ujarane kepangka. Mangkang lugra titiang Ratu Dwagung, sampun pastika daging parikrama paguna wilasan Palungguh Cokor Déwa, duaning kantos mangkin nénten prasida Palungguh Cokor Déwa ngawetuang putra punika ngawinang sungsut. Wénten pawisik tanang biomantara yén sida Palungguh Cokor Déwa nyidayang Radén Panji Malatrasi utawi Radén Indu Putrapati, sida Palungguh Cokor Déwa madué putra. Oh, nggih, titiang. Nggih, titiang. Titiang. Mabener kaya kayang kang. Ai, nggih patut pisan. Tur saha manutin gatra Radén Indu Kertapati wénten ing kuring alas dedekan. Nggih. Pamakane nadanasi. Ena kita tanda mantri sedaya. Watanian kusringan. Paman, abang wijang gelah ajak makejang ampura. Lautang bangunan dewek pamane, iringang gelah, lakar nyujur wana dedekete pang sida kacunukan satrun gelahé, Paman. Sada, sada. Iya. Oh, iya. Iya, iya. Iya, terus, terus. Iya. Oh, punapi? Dados majadengan kawentenan Duaning pibuat tetujone sing masuk di jalan itu. Sampun rauh ngajak-ajak alas di dekat. Iya, tuh. Anu patut kang anu maluan. Wih, Déwa Ratu, Dut, luung alase. Asri, kawoke lantas antum danu kertu nganutin topik DKB-ne sing itu danu kertune. Wih, Déwa Ratu danu. Anu cukup. sampun kang paksi mlibih. Nah, ya demenanipun I Paksi Mlibih ring tengah danuné. Wénten pasang-pasangan. Ngawetuang asri raris kawéntenan danuné. Ledang Bali. Ayo, ayo, Cokor Déwa, puniki mawinan mautama program Guru Wisésa. Ayo. Hei, Paman, Paman, ya. Wah, ini aku juga maruan ini. Ah, ini lanturang pamargin druéné. Nyusup maruan ini alas. Oh, wan matur kamu, kamu. Ayo, ini, ini, ini. Tuan alas. Oh, alas matur kamu dengan kurang banyak ke Paman. Sana, sana. Terus, terus, terus. Itu bisa dibuka, itu bisa diambil. Ayo, lari. Ayo, murah. Ayo, murah. Ayo, Bapak. Ayo, Bapak. Aduh, jadi. Ayo, aduh. Aduh, Bapak. Aduh. Aduh, jadi. Ayo. Hoi, hoi. Adi Sang Hyang Surya. Adi Sang Hyang Surya. Dasaraning denira. Dasaraning denira. Laju laku gén. Ada aku. Sang Sang Hyang Bhaskara Dipati. Pamarga, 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 raris pamarga. Ceraka kalih mapangiring. Orti Sang Hyang Indra maring kendra. Sapunapi Sang Hyang Indra sepemedal. Irika ring Indra Loka. Agung, agung, agung. Titiang terawan. Ayo, kita mah. Paman, ngiring, ngiring, nah. Nah, kita tenguri lambai. Ngiring, ngiring, ngiring. Anak, tos ring satria mau tamu. Patut pisan, Gusti. Sing idang. Ané kagamel apa? Niti sastra, catur naya santi. Duh, ané kagamel antuk kita. Mak, di panjak resina. Anu. Lah, jani ringan arati pokoknya. Aduh. Yos. Yos. Beli. Cai ngiring. Raina ngiring sing mat-mat. Sampai malih payah. Sebelah bagus. Sampai bagus. Ya, tanah pancuran mah, pesesan ulung di batu. Mah, pesesan. Dasar anak beranian, dija. Sing ada lén, dikopet, dikopet panjak. Oh, ada di kain. Apa madan, ané madan, jani, apa? Ané madan, pedang kerti. Oh, kéngkén lestariang danu toya. Oh, ada di kain. Ini sebutin itu. Nah. Alon, langdah, patuan. Alon, pemargi, rabi. Adi lemah doang minggu, gitu. Ampun, bersih. Beda aja. Énten pabuat Déwa Ratu ring Candung Wisésa. Laris, laris, laris. Ah, ya, Kakang. Semar, wah, Titiang, titiang, aduh, Déwa. Ya. Ya, Wijaya. Né, cerakan gelah makadadua, sapamedal gelah, jani semua mangkai. Nah, sing ada lén, ngabdangin jagat di Bali dini masih kéngkén uli bangga. Panik lagi. Tuh, luar biasa. Anak-anaké, Mula, mula gelah, Paman, anak-anaké, nah, Paman. Ring sajeroning Cokor I Déwa, saking kabupaten. Nah. Nah, lembas yadi tiang aran Paman. Iya. Raris, raris. Raris. Ida Radén Indu Kertapa. Boya ja tios saja belum ini. Wantah parabida mawasta Radén Indu Kertapa. Patut, patut, patut. Adin bijak. Apa nirmitannya? Nah, né jani tuturang Paman, ngujang gelah semeng mai. Kéto suba. Kepaseban mai, Paman. Semeng sampun. Nggih. Ratu Déwagung sampun medal sakadi manusia. Ulun dipraya tuturi lampah ini ulun. Oh. Sing ada lén Paman, lakar ngetut uli. Adin gelah Paman. Makelo semua ilang Paman. Inggih, raris. Masih payung tuh. Manut daging punika. Hari ini ulun anu marawanten. Nah, ada kabar nih, Paman. Nah, kéto beli. Ada order di jalan-jalan, ada gelah boleh ada itu dewan. Dewan. Sedap itu. Inggih, inggih, masuk itu. Oke. Ulun dipraya jumujug marawanten ing alas gedé. Ing kayun Palungguh Cokor I Déwa jagi nyujug ngedot alin Palungguh Cokor I Déwa. Apianta. Ing ulun sida matemu dening Hyang Langkis. Anak anem, anak anem, rindu. Suwe ketemu. Dot, masih ketemu. Apa sing ada? Dot, akar kan. Kéweh. Aduh, aduh. Nah, ya, Kakang. Semar muah. Yang toni mah. Enak kita koduri. Nah. Sampai. Ngiring, ngiring, ngiring. Mitangkang, mitangkang. Sakit nanti, saya merasa, saya merasa. Ngiring. Ya, ngiring, ya, ngiring. Ah, Presiden. Nah, coba, coba. Ngiring, ngiring. Ida ring margin. Adi jukung ababan. Kéngkén mara jukungé di segara misi batik. Ketempuh ban angin sasih kapat. Lewer sih. Pemarkan. Tenang, ketane malih. Jangan, Mas. Apa ada sih? Ini, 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 ini. Raden Lindu Kartapati. Ada luar. Ada, apa? Pasang murah dua, ini. Yang penting, yang penting, pokoknya dewa betul. Yén kudang wai taten ya. Iya. Oh, ngiring pemakan itu. Ini masih panas itu. Ayo, ayo lah. Matur itu, mangda ngelah kurang. Mangkang bro, titiang Ratu Agung. Raris, raris, lanturang pemakan dulu. Mangda sida kapanggih satur dulu. Tut, kamu silakan. Ayo, titiang. Dados sampun suwé ngusuk diri kiring telengé. Durung dong, cara kepanggih tadi. Raden ini tetep. Oke, ada pertanyaan betul. Jani, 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 kéngkénan, jani, ini paman, silakan, paman. Lawa, lawa, nung wiwiku nawegang sampunang rered ring sajeroning pikayun. Ngiring, lanturang pamarga, gumanti Palungguh Cokor Déwa mangda sida raris madué putra. Punika sida. Terus. Angan-angan pun sira sing ada. Adira. Ada mati kita selayu. Paman, pengabih telah jam-jam, Paman. Wah, anak dulu-dulu mana mana ngintlang, aduh. Ada nyén jani surut kena pamané, lan lanturang ke tengah alas. Wah, makane sida, waduh sida. Inu, pang sida ketunduk kalawan raga ini, betul-betul. Paman kenapa? Oh, saya tuh. Saya tuh. Sapunapi? Punapi, jadeg. Rasa macanegan, keluarga. Oh, enak atur manawan. Aduh, duh, duh. Apa dadi dur calang kayu? Nang boleh dimakan, duh. Anu katon kang kakak amutahaken. Mih Déwa Ratu kedis goaké tut mutahang getih. Lawa cita ya kuwi. Sida apa mirip-mirip ngawinan. Ngawinan. Ri. Ngawetuang raris ayu. Ayu. Ados. Sampunang punika dados katiambang. Tetujoné mangda mamagih. Nika amung sida, dan wénten artina punika. Ngiring mati-matian punika. Lanturang pamargin duwéné. Wénten sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Angen-angen Sri Narayana. Ira. Wiparaya anget telingan awan. Paman ja bin liu raos. Lan ja tuyul jani ngalas ya. Makanya kenapa kita bersama? Mamitang muka Dwagung. Hati kecil titiangé cang manut. Lempang raris ring pamargan Bapak Ibu Wisesa. Nama lestarikan alam di jagat guna kepada daging jalaras. Jalaras. Jantan keseng tan sida ketemu sira juga pati. Oh, benar masih itu. Benar masih. Ini akan ada gelas itu. Inggih, titiang wantah saiwit. Wantah sapunika durus. Durus, ambil, ambil gedéné. Terus, mesti pakai ambil gedéné. Wah, dewa. Ya. Wénten rauh. Nah, ya, Kakak. Bagus masih. Adi ada wong ageseng tenang alas ke depan. Lurus. Alas, seniman alas lestari, danu lestari. Jadi kawan, alas, ya. Kita wong berapa? Cai, cai, jelema negak, cai mara teka, cai. Apa kita dasa naman ke? Ngendi panegaran ke? Yén ada cai, iya, panegaran cai, orang apa? Adi wani kita meseng tenang alas. Nyawa, anak saya alas, cai yang dunia lah. Mang contoh ada sing bener ya masyarakat nih. Siapa ke ulahan? Ini ingsun mau. Nah, jadi orang, orang. Nembé mangkin wénten prasangga, iya, numun-numun tan wénten numia, mangkin jam purun prasangga, ipun wau. Satu, bisa. Cai, cai mara teka medawak cenik, cai. Wang nawang jani bék-békang kuping cai ni. Iya, iya, siki, aduh, aduh. Sing ada sing enggak ini kana, mati wang. Wang nawang ni, mula Prabu terakhir wang, ané mula asup di Jakarta. Mula jani gelah metakon kén cai. Yén ada cai né. Wah, kén ngendi? Ngendi kita? Enak, ora. Ora. Ya, kita Prabu tadi, Pak. Cai, cai Prabu. Kelas lima, kumis jempe, cai. Ah, kita mau dulu, nak. Ingulun akan ada wani hapus patah Raden Hindu Kertapati tadi aku nak kita pakai. Iya, sedang melau, sedang melau. Iya. Raden Hindu Kertapati pantauan. Rasa sing kewa. Waduh, aku, puniki, ingaku piranti pelungguh-pelungguh dewa. Ampun, rauh. Rasa ledang. Ayo, duduk, jani, nomor 2, oke. Payu. Inu Kertapati. Cai Inu Kertapati. Mangké, panulungan pecah. Duh, cai salah tampi né, nah. Sing bungan mati, nyén déwék cai, ya, sekejap. Nah, masakan. Duaning sangkaning déwék cai, kayang jani gelah sing sida nguduang. Enak jaga-jaga kamu niku. Lakang nyén ngemit jiwa pramanan cainé. Ajak mati, bedani. Apa, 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 sesuatu kayak apa? Agung dosa kurang pati. Agung dosa kurang pati, cai. Abipraya mancing jiwa pramaning Raden Inu Kertapati, makana. Ada misah semut, cai aluh. Sing cai ngelah panak, timpal batiang cai. Ambat, meloh, cai. Pipian pun dimakan. Wajah makan, kata ngomong. Lan jani ini sambungan anti. Satu, dua, tiga, ditungtungin senjata. Lan, nah, Ini mau bawa. Ya, mau bawa sini. Yén lagi lah kami nemen, kami ngemedalang satua. Jangan tuaning sang kesinadya wantah ring tutung sejati. Mangkin durus. Inu Kertapati. Inu Kertapati, cai. Yan tuhu kita sing kesatria. Yo, ben liu cai mesuang tatua yén sajan cai perwira, sajan cai tepel sakti. Enak mangke amet di kanal saluwaran. Wah, senjata cai di makanya. Wah, ada di sini, apa situ? Mula ni sayaga nyalpin. Sang saking kelawan itu, yo, cenang tep senjata cai. Aduh, ni makana. Ni mula natan mundur senapak lawan. Itu. Nah, nah, jadi sambungan. Udah bisa liu ni. Pun. Ayo, ya. Mangkang bro, mangkang bro. Ya. Wah, Yatno, yatno, pelungguh. Gumanti, mangda prasida Sadurung Palungguh Cokor I Déwa tedun ayuda, banggiang titiang puniki pangabdi duéné, mangda nénten nirguna titiang nutur jatu, banggiang titiang dumun ngarepin ipun jatu. Waduh, waduh, kata mangké. Banggiang tandung mangké duéné mana boleh kaya kata mangké. Terus, Gusti Patih sareng sami adanya. Laris, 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 laris. Terus, datangin, dia mau bangun terus. Malu-malu, makanan tuh. Malu-malu, Bapak. Asam urat, enggak. Oh, gantina, gantina. Gantina, karena lah putra Ibu Sang Prabu. Iya, payu. Yatna, yatna, Gusti Patih sareng sami. Mari nyokok, ada calon, ada. Tidak bangun, kenapa kalah? Saking raris kabeh ini sampun kelinggih. Yatna, yatna mawi sisa banget pisan. Puniki sampun. Mangké ini penyampai pada siki malih. Ah, sikat, sikat, bro. Lawan, lawan, lawan. Ini bukan sikat, sikat, bro. Ini tetap. Yatna, yatna, perlu cokor Déwa Ratu Agung.